Ачасене шкулта вӗреннӗ чухнех професси суйлама вӗрентес, ял хуҫалӑхӗнчи профессисемпе паллаштарас тӗллевпе ял хуҫалӑх академийӗнче агроклассем уҫнӑ. Ҫак кунсенче унта ҫӳрекен чи хастар ҫамрӑка ятарлӑ стипендипе хавхалантарчӗҫ. Куславкка районӗнчи Аслӑ Куснар шкулӗнче вӗренекен Марина Тибакова агрокласра иккӗмӗш ҫул пӗлӳ пухать. Ачаранпах тимӗр утпа ҫӳреме юратнине палӑртать пике. Ку енӗпех малалла пӗлӳ илме, кайран вара ӗҫлеме палӑртать вӑл. Мана питӗ пулӑшать кунта вӗренни. Питӗ нумай пӗлтӗм. Хамӑн пӗлӗве ӳстертӗм. Биологи е физика, математика тата общество экзаменӗсем валли питӗ лайӑх хатӗрлеҫҫӗ. Кунта инженерный факультета кӗресшӗн те, инженер-механик пуласшӑн. Пӗрремӗш агроклассем 2016-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫултан вӗсене республикӑри пӗтӗм районта йӗркеленӗ. Йӗпреҫ районӗнчен пирӗн шкула агроклассниксене тума суйланӑ. Ҫавӑнпа паллах эпир халь 10-мӗш класранпа ҫӳретпӗр кунта. Эпӗ кунта патшалӑх пӗрлехи экзаменӗсене, экзаменсем патне лайӑхтарах хатӗрленсе лайӑх паллӑпа сдавать тума килтӗм. Экзамена хатӗр-и ҫамрӑксем ятарлӑ тӗрӗслев вӑхӑтӗнче хаклама пултарчӗҫ. Академире иртнӗ экзамен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗнчен нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн проректорӗ Людмила Корнилова пӗлтернӗ тӑрӑх, агроклассенче вӗренекенсенчен нумайӑшӗ физика тата профильлӗ математика экзаменӗсене тытать. Вӗсем пурте тенӗ пекех аслӑ шкулсене вӗренме кӗреҫҫӗ. Агрокласа ҫӳрекенсен 2019 ҫулти вӑтам кӑтартӑвӗ 64 баллпа танлашнӑ. Ҫак агроклассем пирӗн ачасене пулас тӗрӗс ҫула суйласа илме пулӑшаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисене ҫӳресе вӗсем тӗрлӗрен специальноҫсемпе паллашаҫҫӗ. Академире иртекен тӗрӗслевре чи нумай паллӑ пухакансене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Аслӑ шкул вӗсене ҫур ҫул стипенди парса тӑрӗ. Анчах ачасемшӗн тата ашшӗ-амӑшӗшӗн чи пӗлтерӗшли профессие ун хӑйне евӗрлӗхне пӗлсе суйлани. Агроном, технолог, ветеринар, зоотехник ялта пурте кирлӗ профессисем. Ӗҫ вырӑнӗсем пулсан, инфратытӑм аталансан, пурӑнмалли условисем хуларинчен уйрӑлса тӑмасан ҫамрӑксем ялта пурӑнма хирӗҫ мар-мӗн. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.